jeśli są jeszcze rychtyczne hopy. Nieraz tak medikuja, i że wszystko ci u nas festelnie się weksluje. Można nic nowego nie by pokopił, ale mi w których fali nie idzie uminąć. Tak ci kielsik z rańca styrca przy szękwasie i szlukom się po jakąś kupiwecko, kiedy już był na tych nieszykownych, łośliwych świadczeniach przedemerytalnych i oraz przy kurwito się kumie jeden mój kamrat. Taki wiecie, sznaps kolega, stary knaker, który się już dawno tym ułożył. Widzę, co jest jakiś taki fest znerwowany, podhajcowany i ciepie mi na tatyjka jeden taki farbisty babski Zeitung. Kapnąłeś się, co to jest Zeitung ino dla bob, ino nie miarkuja, po jakiemu on się go lajstnął. Z dziebko mnie to wyprościło, ale pytam się go zaraz. Franz, opie, po jakiemu kupujesz takie Zeitungi? Te babskie geszykty cię tak festrajcujący, co czy jak? Nie, pieruny miankornie go do kamrat. To no skuli tego, że my, chopy, tak naisto musimy czytać wszystko, bo inaczej bieda, no. Możemy wszystko, co my od Adama i Ewy erbli na zicher do momentu przedrzystać. A po jakiemu? Franz, nie miarkuję, o czym ty godosz, Franz? Ano toż kuknij na trzecio zajta, pokazuje mi palcyczkiem Franz. Kuknął, chwilu ja go paternie czytam i że w jakiejś ankiecie pytali się bamów, jeśli im chopy, jej chopy mają we wszystkich domowych robotach pomagać. Czytam, a sam czarno na białym jest nasztyflane coś takiego. Jeżech wydano dopiero pół roku i jużech ci mojego chłopa tak doimentnie genau wytresowała i wszystko nauczyła i że te roczki we chałupie robimy wszystko do kupy. Wszystko wroz, a jemu się zdo, co to robi blank ze swojej nieprzymuszonej woli. Franzino forsknął coś pod puściskiem i rzeknął łośliwie. Ty ściśnie go z tego ślapitkorza, to cię naisto srogi ciućmok i klipa. No ale czytam dalszy, a tam mam zela godo jeszcze ci tak. Mój stary wstało do roboty o 4:30 z rańca, odgrzewo się na hadsongu, użaważone jest wczoraj hawerfloki. Ale śniegu mam las i lelek, hawerfloki się odgrzewo, kiedy na wieczór uważał hop do gęsi albo kacyców. Nerwuje się jeszcze bardziej mój Franz. Płaczka mu po licu śledziajko, że mi czytać dalszy. Pomyło szolki i talerze, bo ja dopiero z tobą o 7:30. Ziebko waży się, że ten mój kamrat zderwał do polu, ale kozą czytać jeszcze. Mój hop pucuje moje i swoje szczewiki, flikuje puzekle, morotcą chałupa pośmiatać, wiszo jeszcze gardiny poprawił i blank ci nie wygląda na takiego, co by nie był rok, co by można było nabajturzony z kuli tego. Nie wygląda, a kiedy ma wyglądać? Nerwuje się ten mój kamrat. Czasu piero nie przeca, to nie mo. Dudeliny pobyć jego tu wybignuje się hymny, a tu kuś tam jakieś możne klajny od swojej starej laufki pochyto na jej sztrympach, a ta jego mamzela bycy się we prikolu. Jeszcze jej narychtuje możność śniadanie, a ona go spieronie, co bąka ma za zimno była. I wartko tyro do golaca, ani skorzy to można moło nieco i kalny ślep. Cołko ci robota potajlowano, prawi dalszy Franz. Kiedy on wiesz o pranie na gorze, to ona robi se ten wiosecki manikir. Kiedy on bigluje, to zaś ona nie poradzi przyjść dosia, kiedy kiecki będą jakoś moderne, długie, albo obecne bez pępka. No co prawda, to prawda, myślałem się tak po cichućku. Ja się tam, wiesz, ojgiem tym ciarachem nie tropia, nie? Ja się z nim nie dałem, on za ta swoja za ta rubo kalimba mogę i dziecka na świat wydować. Nie tam jest wszystko blankietno. I no sam się ozłaził o bezpieczeństwo, no z wszystkich chopów do kupy, no z richtycznych chopów, bo widzę, co się już i za mnie moja staro też wzięła, wiesz? Oj, jakoś tak zeszły tydzień, bez sobota moja staro dowo mi moje zoki,
Nawlecono jegła ze czarną nicią zicła mi się tak na klinie i na poczyno ci mnie tak do szpasu, uczyć sztopować, ficować te zoki. Kupom ci tak nania, można się jakoś nie mocno na Filipie zrobiła, bo co? Ściepłuję z tego klina zoki, wciepłuję zaroski do wasz korbu i wartko wylazuje na piwo. Nie godaj, Fran, tak ci się ta twoja babeczka przychlebiała, tak? To się to... No a nawet wiecie, że jej nie zaś. Jakieś ich chranie, a to zegówki mnie dla szpasu praskła w łeb, a i że mi się te nasze prikole narychtować do spaniu. Nie, coś ich sam nie klapuje, biera pitowa i chce tyrać po doktora. No i dopiero teroski moja staro pokazała mi ten Zeitung, w którym jest genau wyklarowano, jak to ta istno naumiała swojego hopa picować zoki i sztrympy. No można to nie, na isto można to ino jest jej jakoś ta pochwalba, można się tak ino przed kamratkami chwali, próbuję to jakoś obechnąć na inszą zajka. Nie, ten całki pic, to jest ino w tym, co ona jest dopiero pół roku wydano, a teraz bez tym babski Zeitung insze baby bańtuje, powiedział Franz. A hejby tak u nich na zicher tak było, Francu, to co? Pytam się go jeszcze raz. O wiele tak na isto jest? Oj, to ty nic nie musi już dzisiaj kamratów prosić, co by go w to zakatrupił, bo nie ma na co czekać. Miłosierdzia na isto się nie doczko. Ale wiecie, tak się miarkuje, co można, nie wszystkie jeszcze hopy dowają się zbamuncić. Można jest poruch, kiedy się jeszcze nie dają po głowie skokać. No ale czasy się weklują i już nie ma tego, co we dawniejszych familiokach albo zidlungach było. Kaj każdy by familii miarkował, co jemu się przynależy, co musi, a co nie musi zrobić. Miarkuje ino jedne, dla mojej stary to już jest ci tak, by tak za nieskoro, co by ja się zwekslował, jak ten istny z tego Zeitunga. I teraz, Eugen z pnioku.